Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Tam sim no kuv coj peb mus saib hauv no na. Thaum peb mus hauv lub YouTube liab no mas peb mus cov hauv lub liab liab no no yom, kab liab no no. Tiam sis thaum peb tsis mus no ces peb mus rau qhov no no puas yeej yog thiab, thiab lub no puas yeej yog thiab yom. Ob lub YouTube thiab. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv rov qhia peb sawv daws yom. Tam sim no peb mus na, peb yuav mus cov hauv no seb yuav zoo li cas ne yom. Thaum peb mus tais los ne ces peb mus tais lub no na, lub no yom. Lub Zoom no yog lub uas ua cov nyam los zoo saib kawg nkaus na. Peb cov hluas ob xyoo peb nquag thaib movie yom. Peb mus tau lub no thiab, nej mus tais lub no thiab yom. Lub no puas keej yog thiab. Tam sim no thiab thaum peb movie no ces tag nrho yeej yog lub no thiab, yeej yog lub no thiab yom. Tam sim no peb cov movie ces peb yeej ua li ntawd, es ua tsaug rau peb sawv daws yom. Tiam sis peb yuav mus saib na, tab sis kuv yuav mus rau qhov ntawm no na, lub no no ne yom. Mej npaj siab nrog kuv saib mus na. Ok, tam sim no mus hauv ntev na, peb ua siab ntev tos na. Nej npaj siab nrog kuv saib no mas peb mus hauv no no, nws nyob peb qhib rau peb saib na. No, nws nrov li no yom, tam sim no na. No, no, zoo siab kawg nkaus na. Peb mus cov no, peb cov nquag thaib movie no ces peb mus hauv no ntau kawg nkaus na, puag hauv no na. Tam sim no na, peb mus cov hauv no tej yom, tam sim ntau kawg nkaus. Zoo siab kawg nkaus na. Peb cov nquag, peb nquag thaib movie no ces peb mus hauv no yom. Peb mus cov saum no na. Peb mus yeej nrov li no yom. Peb zoo kawg nkaus li. Peb npaj siab mus saib rau na, kuv tso rau peb, kuv yeej tsis tham lus yom, peb sib hnov na. No nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws rau mloog xwb yom. No thaum peb cov nquag peb hluas hluas peb muab thaib xav movie no peb muab rho rau peb cov movie yom, cov no tsaus luag kawg nkaus na thiab tsaus luag kawg nkaus li. Peb yeej mus saib na. No yog, zoo siab kawg nkaus. Kuv coj peb mus saib li no xwb. Peb mus saib cov leeg qhov ne. Cov phooj ywg, nej npaj siab nrog kuv saib thiab no ces peb mus saib cov leeg qhov na. Nej npaj siab tos na. Ua tsaug ntau ntau. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Rau peb cov thiab, tam sim no peb tseem los qhia saum no na. Peb cov los qhia ntawm no ces nws yeej ntev kawg na, tab sis peb cov no ces peb ua siab ntev yom. Peb ua siab ntev thiab. Thaum peb mus no ces kuv qhia tau peb mus tas lub no na yom, thiab thaum peb mus tas lub no puas yeej yog thiab, thiab lub no thiab, thiab lub no thiab yom. Peb feem coob peb yeej paub na, tab sis kuv qhia rau peb mus tas ntej ces mas lub no ntej no na, lub no ua ntej na yom, tab sis kuv ntawd me thiab lub qhia mas yeej loj lub no ua ntej na, tab sis kuv ua tsaug no, kuv peb qhia mus tas ne yom. Tab sis thaum peb mus lub no no mas peb yeej mus tais rau lub zoom no na yom. Lub no peb mus teem thiab cov na, peb mus nrhiav tau tais rau lub ntawm no thiab. Kuv nrog npaj siab nrog peb mus saib na yom, peb mus na. Ok, peb mus hov ntej tso na. Npaj siab nrog kuv saib yom. Peb xau ntawm no na, peb xau no no ces peb xau raws li uas kab no no los kab no no yom. Tam sim no mas kuv lawm yom, thiab thaum peb xau no mas peb xau kab no los no yom, kab los hov no yom, tab sis peb xau na. Ok, thiab los kab no no los kab no no los kab hov na yom. Peb ua siab ntev xau na. Tam sim no peb xau yom, peb xeeb xau na na. Npaj siab nrog peb saib thiab, peb yuav xau ib zaj uas mus saib kawg nkaus na. No peb xau no na, no yeej tawm no yom, tawm qhov no na. Qhov no no yeej yog qhov los tso qhov no no na. Qhov thiab qhov no yog tso ntawm qhov no no yom. Tam sim no ces thov txim ntau na tsis tau qhov no no thiab. Peb yeej tas qhov no no yom. Thaum peb tas no peb ntsia lub npe no saud na. Peb ntsia lub npe hov no saud na yom. Peb ntsia lub npe no saum no saud na, peb npaj siab mus saib tau. Thaum peb tsis tau mus lub npe saum no ces peb mus rau lub npe saum no yeej sau, peb sau raws qhov ntawd saum no ne yom. Yeej saib kawg nkaus na. Ces kuv share koj peb saib na. Tab sis kuv twb kev dam twb tais tau thiab, Kuv twb kev das ntau thiab ces kuv yeej tsis kev das na. Tam sim no kuv qhia mus xwb. Thaum kuv qhia no ces nej puas paub hias rau cov phooj ywg? Ib qho ntawv ib yam li qhov ntawv no no na. Qhov ntawv no na, qhov ntawv no ces ib co ntawv ti eeb xwb na yom. Tam sim no peb nco paub xwb na, ces peb yuav mus rau qhov ntawv no no, qhov ntawv no no na, qhov ntawv no no, peb npaj siab mus na. Ua siab ntev na mas hais koom xwb. Cov phooj ywg, yog peb tais yam no puas yog na? Tais lub no thiab los lub ntawm no puas yog? Peb los tais yoom no, peb tais yoom hauv na, thiab peb yeej mus tais tais thiab peb thaum peb mus no ces peb yeej mus tais lub no thiab yog. Tab sis mas kuv pib ces, kuv pib tais ces yog kuv pib tais lub hauv no na, lub ntawm no na, kuv pib tais ces kuv yoom lub no, kuv yoom lub no ne yom. Nej cov phooj ywg sawv daws kuv yoom lub no na. Kuv mus hauv no na. Kuv twb kev das ntau thiab yom, tab sis kuv tsis das ntau na. Cov phooj ywg kuv qhia rau peb ne, kuv yoom lub ntawm ni los lub ntawm no na, kab ntawm no na yom. Zoo siab kawg nkaus li. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws rau xab npaj siab thiab txhawb nqa kuv thiab yom. Kuv qhia ntau no ces peb yuav mus na. Peb yuav mus cov hauv no ces thaum kuv yuav coj peb mus saib na. Tam sim no ces nws yeej ntev kawg nkaus lawm thiab, siab kawg nkaus li rau peb sawv daws. Li no ces kuv coj peb mus saib na, thiab mus hauv hais tias ua ntxum rau no. Ces hauv no ces kuv ua ib qho ua ntxum me no piav rau peb sawv daws xwb na. Lub sij hawm peb mam rov qab los sib ntsib dua. Kuv qhia rau peb cov phooj ywg li no xwb. Lub sij hawm no ces peb yuav mus tais ces peb mus tais cov lub ntawm no, yog lub no lub ne yog lub puas tas kuv qhia peb mus tais na. Yeej lub ne thiab tab sis no peb feem coob peb mus tais lub no lawm yoom yog. Lub no ces yog lub peb doo npau vim yog peb cov nquag peb thaij movie ces yeej li ntawd na yog tab sis na. Lub ne ces yog lub movie txhaum muab txhawb nqa rau lub ntawm no thiab na. Txhawb nqa lub ntawm no thiab, tab sis yeej yog lub no ntsus ua ke thiab. Peb mus saib na, zoo siab kawg nkaus li, peb mam saib rau ntawd. Tam sim no kuv yeej tsis qhia rau peb, kuv qhia ua ntxum rau peb li no xwb. Qhov no ces yeej qhov tseeb no na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau pab txhawb nqa kuv thiab. Them thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm peb mam rov qab los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yog. Tam sim no kuv coj peb mus saib na, peb mus saib rau hauv no. No ces thaum peb ua tias peb cov uas nyam yog tam sim no peb cov nyam ces yeej nyob hauv no na, tab sis nws ntau zam thiab. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no kuv coj peb mus saib yog. Nej yeej ua siab ntev thiab, tab sis